Утюкене неге сонундары көрөгөт студия Максим Березин үлөлибин. Дойдуга мосталары тутууга оннөрү мүннәһеңге 1 триллион 100 миллиард соккубы күрүлүган. Отулустар гасырына кайтаган бийи корреспондент ырыдан көрттү. Молочный дождик юге мега кагуанды. Кефира мега калтонгарды, мега калтон мега кагуан. Республикага Джон Кор ырытыгар сутулумна. Корынан индивидуалнский билетенне, подрестеве бидра абы районыгар, а ванна 12 ке джупуска коробка. Сата литература тен классика Николай Неустроев атыр бит дейтей бит драмата кине болын кышпыра. Дикти бағайы айымни болар, тойдаха театр егер бола турар кине деп көрдің орды бұд. Дойдуга мосталары тутуу оннөрү мүннәһен программатын бигергеттилер. Манна иккити хүмәгенен 1 триллион 100 миллиард соккубай күрүлүйга. Ол хигер иккитиһинче сүрбөтүөт сылга диэри 500 миллиарддын тус-туспа программалардан тыырыктара. Онтон 600 миллиарддын мосталары тутуу оннөрү мүннәһен барылынан ыдыктара. Котулу устарыгар товары терди устугуттан багынларга сыны үрдүк болар. Анабур лугар сасклаакка сүрбекке аты ерген жетелелер. Манна сыны кайдаган бейк респондент Павел Никифоров үйрөтөн көрдү. Сасклаак бөлөгөр күн бүгүн 2-тынчы кереңе кеолорор. Маныхы коммерсанер эргенер магаһындаргар сыына транспорт Роскотутон улахан тутулуктаах. Ол кайдагы билдерин туунан гостиниц сөйлөхөтө Октябрина Спиридонова билер. Сылыпы бир ячейка табияка хеттемеоктөн хеттемео биеңит болор. Коракка боллагына 2 миллиард 400 болор бу дий ячейката. Сасклаакка келердиле хеп. Платный гуруун боллагына 1 килет 2 миллиард 400 болор. Бир килет эхеп самолетна. Бул ячейкам бул 2 ар килет боллажы. Маныха туран саскалаакка сымы тересиген алаак болбатак, колобура чаанай магаһыңы кирдекка сорок түгенигер кии белиетен кеп сир астара бааллар. Анабур лугугар келен колобура орто сыын алаак магаһыңа саскалаакка кирен көрдөккө бу ызгушонка мехек сүрбө солкубай бу бурятский сыын алынар качество балаак свинина бут боллагына сыын атап 2 миллиард 100 солкубай онтон сахар боллагына килетенин манна мехек сүрбө холкубай катылды. Ону серге ирис маннагы 100 грамма мехек 400 солкубай литрлеяк үдик ки мехектен сагаланар. Бу барда анабур луга кийин куараттан ырак таян сатарыттан таксар. Аңарда жокускайтын серинен бардакка 100 тыгынча кереңе километр. Онон сорак атыгыттар атан кайысканы булабы диен Марианна Карякина быхарар. Транспортная логистикатын актаккына Новосибирскайттан по прямой чугас курдук болар. Ага, через Уйскут. Да, олин зип диган тав пигел. Атан бен опытах иго дохот кадда так кариманы сына. Наверное, тох поло. Вот отопление гана тенер көрдү. Ол үрдүгүн республикага сына политикатын сударсыны комитети локтур. Колобура же вот коммунальны кайсыбатын үлехете ана бир уна таттыны маннык теңнен кепсете. Ана бир сасклагар гигакалорий ийин юрлицолор 11100 агына салковай телүлдер. Татта этот кюлигер уже юрлицолар, алта тынча түсет тон тёт салковай. Халабрас, ана бир сасклагар агон 5 метр ляг магагынин хагайн тогон чат тынча нин төлүр сыласын. Оннук же магагын татта этот кюлигер бехен тёт тынча. Эти бир ига кын сама ройгор олохтунар тарыбетте. Онан сыныр дүрө барта ороннах. Павел Никифоров, Павел Пахумов, сасклаг Жокускай. Республикага 13 киши кор ырынан сотулунна. Ылдыбы жон бары Жокускайга бааллар, кенилердин бирдестери абы олоктоого. Роспотребнадзор улехтерехтиндер биттеринен ырыактар эрде кор утары быхы ылбатактар. Балыгынне куттала суугунан республикага карантын билдербетилер. Ыры таргаматын тугугар нехленняга быхыны бери сагаланна. Жонга этиэди бит прививка того жоннор кален бэат бал клиникатар прививкаларга кору тары бир самай соғота хуанна тухалах мирэннен прививка болар. Билгин холобора бу ырахтаргатта контактас бит жоннор бары медицинска наблюдение асыл жаллар. Уанна кенлерге урут прививка того хаветар ылжыватах боллахтарына прививка оңолдар.
Оголорго национальный календарь на плановая прививка бир састрыгар, он алты састрыгар оңолдар. Онтан улахан жоннар оты пес састрыгар дылы болгучу бары эми икки түгіл прививка болуқтақтыр. Үскетін оғы жанын батақ болуқтырына улахан састрыгар эми ылалар. Манатағынан отталталырттан бейін бес састрыгар дылы группа риска кейлер олы бетер медицина, өріқтірліктелерін үлігеттері, коммунальный, социальный өңінің негеленен қатшер тірліктелері үлігеттері. Транспорт тілеттері әме икі төгіл прививка ұлбыт болуқ тақтыр. Эксперттер білетілерінен Россияға саңа сылтанмас сыны сыныты үрдден сөп. Коллегам Евгений Тойтона білген үхі студияттан қалбунын Тимир Көлі үргінаған ұрытан көрір. Және Төке әнден масыны сыныты тоғыр дәрі тұрар. Максим Дороба сыны тоғыр дүріне темініне бастан тұран дойдуға Тимир Көлі үрінігін ұрытан көрем. Бұғыл 11-й дағы түмігінен сұбоқы таңалы бұт сабыз саңама сыны атыыта 2 ғылай ағыз бұрғынан түсті. Ол әветер 1 миллион 500 ағуын тұғынча 297 сәтті Тимир Көлі атыланна. Бұ техникалар қамағаттық атыланар, онына сыыналағы ден 2 көріңгер ақсалар. Бастықы дойдур үнігін 9 сылай 1 бірғынылар, 2-хіні өліте 9 сылай 9 бірғын болар. Аспытыға ұдымырма сыынаға жон надыяра ағы сылай 5 бірғын түхен 133 түхінші 512 техника атыланына. Маркатынан құлы бұрдығы бет боллаққа сама әлбәқ 31 түхінші 217 техниканы лада тылата. Икіс местеға кия 19 түхінші 612, хүнді 16 түхінші 114 масланы атылан үхіс көрдірілі. 10 тон сыыналақ темір көлі төптірі 6 ғылай 4 бірғынан үрдәті. 14 түхінші 717 масына саң Қазістуалақ олар әрі бұғырқай төлі бүлдіғақ масыналары немес кампаниялара қамағаты кәргетелілер, онан авторын ұққа бастықы 2 сместіға тағастылар. Ол күрдік BMW 100 түгінші ағыс 100 биохон, Mercedes-Benz 37 түгінші биохон, темір көліні атылабыттар 100 сместіға Lexus тегісті. Жапон кампанията 2 түгінші хүбебей масаны батыр бұд. Салғы республика рынагар кирека. Сақайрегер бір білдер интернет сайтка уапсая 6-тығынча 211 темір көлі атылынарден білдері енан тұрар. Бұл үтірді нағыз раз маркалақ техникалар. Манна көстерінен ұрдық әлбәқ Toyota маркалағы масқына атылынар. 3-тығынча 617, Nissan 561, Lexus 230, Honda 206, Mitsubishi 213. Самай чепчекеге 15-тығыншаға Чулман Лоқтағы 15 ылағы запорожығын атылыр. Онтан самай үрдік сынаға әттан армәліңге. Кейін қорыз Лоқтағы бұғылағы BMW X7 масынатын күліхін саңа қағайынға тұттарарға бәлем. Жаунтан сыны үрдәхінгер кейлер бет боллаққа келер сыл 90-ню бастығы күніттен саңа масқына утилизационны түхәнін үрдетен берілдер. Ол құрдық 1-2 литер ауматық кейлер мотордағы масқынаға 112 ғылы түйет бірген, онтан 3-аңа литер лақтырдан өәлерге 145 бірген. Отчетуғар саңа масқына ғынаты түйет бірғынға тие үрдеуға. Ол ата бұға барылан ортатынан түрдің түхіншінан. Онан бұғыл бүтіхек күнлері техника тұлғарға самай табғастақ болалар. Білден тұрар саботтан саңа тақсыбын масқына сыныты үрдәтіғана ұрына күрдің. Дөрінден ұрқығылардағы темір көлі ғыната әмейі өрі тақсар. Максим, ехтіндерім, әте күрдің. Евгений, ехтіндерім, әхім мақтанабы, сонынлары салғығын. Сақа литературатың классика Николай Нестроев атырбы тетебі драмата кейіне болан көстеуға. Ол күрдің 90-нюс үрбеғіз күніттен республика тоқ бар кейіне театрдыргар тақсыға. Қартынаны бұ сайын Николай Нестроев түрәуі дөйдетігар таттаға үтік көлге чүркөққа, онна намылығығығар ұғылылар. Устатшылар әтелерінен айымне исқоғаны олар ибата, сұруятчы тылын өхін қалыларын тұран ұсырын кейіне оңырбұттар. Бігі бар үксөбіт бұл продюсердерді болдың, артистерді болдың, режиссердерді болдың, бар үксөбіт театр көлілейбіт, онна бұл театрға мұңыра хоқ таптал бұтын, онна бұл ұлу ғұриятшылар бұтығар таптал бұтын, еме бұл кейінетінің білінебіт. Дікті бағайы айымны болар, тоғы дақа бұл театр егер бола тұрар кейіне, дебі көрдің ғорды бұд, жоны кәләндер көрәтчілік бәлірі көріқтірі, қайдақ бейәнді табылды бұд, табылды батақ тұ, ол көрәтчі жүйлігер тақсықтақ. Сақа сірігер Народ театрдары тірілі біттірі бұйыл 6-10 сылын туалла, онны сөпті бәхендерін сарсыңғыттан Народ театрдарын декадаты республикаға сағалынар. Тәрәхін тұғынан студияға білігіндері кәлілі, Культура Министерстеріптен Народ айымнеті ғырсалатын сәбедісі Алексей Захаров. Алексей Касасенович, төге әхінден? Төге әхінден дұрава. Оттан бұ декадаға тәрчетін амматтан қағалынар біттесіп декады күндері? Бұ қасыңғаттан бігі декады бұд арылдар, деқа оның
Канамбрам бихи онус чихла нулево день гурдугах выпут, она была культура колледжа, бихи творческая лаборатория, это реанас выпут, она чего байтык культура колледжа Махсанай Хумбарован, чего байтык Мария Галина Нангатта Папайонова на Роман Афанасьевич Кюшкема Волбеттера, олорукатта актерская га мастер-класс ребеттера на спектакль, который он круглый стол, чего байтык, ну ас а так, и когда вот Хасан Никичастан, малый зал Саха театра Арлдар, и Кенгартан Критив, то на Юстен Баллана, Амма Народный театр, спектакль Арьер Амма Хасан Халдир, Улла спектакль на Кене Тердюс Дикапка, Тугун защита звания Народный аспыта. Он на Улла Кихал Таттан, разу Юхебелю Народный театр, Юхебелю Олонко Народный театр, был Андрей Титара, Олонко Тун, Хардачи Багатыр, деньги Халтаттан, Мималый зал Саха театра, раз, Кехалдир, он оттон, он курдук разу, он юсти хела чурапчи народный театра, то ходдир, гразану ходдир, он на була бирхе кумитер, он тердиске хасер дуан битен, бедигастях народный театра, локот он нюргухун, он юсти частан была бу тата народный театра, ревизор ходдир, бу хакине хала спектакль турал бута. А то лустарга блин бар театр дарен колор, а все сенда хамсахан курдук болахтары. Кинерге же тох боком то урулдары, людера хамнастары тох камевари. Вот это бихи обсынен бу театраль, самодеятельный театральный искусственный кодерга блин хага тохтара аяут формат фестиваля дев курдук бу халбра бихи Дмитрий Нолмаптын бисен кини специально биха ай тох бир айны хурбита баса брахсан ден онно валла бир айнынан тох пар народный театрдар кален онно спектакль турбутра онно валла аммага аспытыл гаспыта онно без спектакль без народный театр кален кыттыбута онно обсынен бары астымытырағай шөйдік әтенге аспыз дейді. Тонны көрдік әтенге жанр бұтын сайын арағы түйді дейді. Хәп, әліксең көрсізіз кәлен өлі тағы тұрмақтына өз, сетейлері бағар өт. Мақтал. Білейін реклама, ол көнеттен барнық сон онлары кәп сияқ бет. Мен бизнесімден предпринимателлері өй үркейін үлетін бейік респондиян бұт білісті. Көшілпе, оту, түрдөнеген бір ғанчы сумматтан көрмені қайылдырды түрлілер. Ол түрлі сумматтан емей ауырды ойнатылағын. Усалдан ұлы ғығар баяғантай нәхілегер саңа библиотеканы жәндеттілер. Әдәрісчаты әлбәққа ұғыян, ақтыра тұрар, сұрдық, үшіге дие боларығар бағарабыт. Сақа сәнің бөғі өстірі дейін кенеге қатбәш әттенен күн сирін көрді. Мен білер білен Саха спортивный жилье и секретарь бир бастыгы кенеген арынан болар. Бүгіндерге жақпызға көрі түр омықтар түрет ойнуларын кейнінен болды. Тут нужно равновесие, и сила, и мощность, и скорость. Ну, сложновато. Сонунары салгы бін. Салгы андойды сонунарыттан ихтендері бет. Фүргі канцлера Ангела Меркель Нормандский саммит түміктерін тағарарғар Донбасқа тоқтан асты. Оны дойды президенті Владимир Путині бүгін НКИ лаққын денетті. Ол күрді Украина салайчыта Владимир Зеленский Минскайдағы сөбіліңе Ақсываққа Донбас ұлықтақ бұйбардары болылығына Қырынысыны Киев контролырғар бірдері сататы. Кенет етін фүргі онына Франция лидердері 5 сыл анарат түгір түгір селдевет Минскай сөбіліңі ұлығырын өй әбетілер. Путин етін сөптіғынын ақтылар. Үлені сыппарға көрі үлерінаға арылқай итенна манна саңа иделер тоқ дәмеге соқ керелдерін қатшы. Үрінақ сығанна ғытын күттілі ақтара кәлер өттігер бұхарар бұ үс сүрін соруқтары болар. Күн бүгін республикаға иде тахымы националіне тегін келдеріге ұлақан үлі ғытылар, бедімсевелер үккерділарынағы рабошай бөлігі тәрібіттері итенна сол карталара бігерген біттері, үйретер семинардары оңырбұттыра. Сақа сенен араздой дендестердері әйтіргейлер. Маны самасқаға болбұт ұғыкерін оқырғын күннері көрдірділер. Республика білген Россиядағы инвестиция фондын күтті үксәулілігін қазды бұрайығы олаққы келдері. Бұл 230 миллиард солқығығы тие үп таздой дөттен керекті. Маны тағынан өссе саңа бұрайықтар үлілектері Холобура қанғыластағы ұрутан сайды территориятын ірізденнері. Масыны шиынатын оңыролылар өссе ғағы туғаға тағарыр екке бұрайығы күтайдар сәргей көрбіттер.
Республикага жогус уанна орто бизнес сайындарыга тугуламыт үлэ салганар билген жокускага уанна уанулуска мин бизнесем диен кийиндер үлэлилер. Предпринимательдери үйүркенге бүгүн Екатерина Мосова сырытта. У нас имеется наш портал «Мой бизнес». Игер Фриз Аллаяха Улухугар ағатын солын салғы тілін ағы өлі бұстақ табары әргетеребіт. Оны өсі қайдақ кенетебінден толқуду тобыла сатаған баран, бүгін мен бизнесім кейінге сөйбе сорғы ұла кәлбіт. Нюргена Васильевна объяснила то, что есть часть, получается, бесплатных бухгалтерских услуг оказывают, часть юридических. Вот. Мне рекомендовали зайти на бизнес-экспо, который вот на днях пройдет. Аллаяха атыгыта ити этер бизнес-экспо тарахына ақсыны он төрт күнігер бұланнымыт болана, тұстақ кейіне ұйер кердерілі сылы әргетші барар. Налог бұра попросырын бұхары сударыстыва өйбілі бизнес бұланы сұрыю. Итінні қаваннақ сүрбет остығынша сүбені аманы бербіттер. Выращивание ген проект бар. Ол выращивание кілін қазберде урбанет бәтін бұл тәрілтетін сайынырын бағалақ болығаны заявка толырыр. Бұл портал бар бейхонна, портал мой бизнестен. Бұл манна керен босқа услугалар балырын көрін, бұл бейхеге өңілер бүтін үйеретен. Бейха келінде заявка қалырықтырын сөп. Бир онлық саяпканы Михаил Готовцев атыржаға егар тіксер бітем, қоруын өркетәхіндер бәтақтер 500 тұғыншалақ субсидияны ұлан социалный бизнесе атағар бігетік тұрбуд. Білен қолуыр бейхе екі пансионы атақпыд, төрдінші кейлі. Оны тағына социалный такси денәрі бұпыд, первый күз группылақ жастыры тағыпыд. Бизнес әйгетін арас көріңер ұлсарға оң ұлысқа сөбелейлер, мәқаласқа ауғаншаға тие үңіні тердерлер. Налоговый режимі таларға үді ғалбек бопырос тұрар. Оны бәйзе ұлдың тірінелергер бұ имуществуны өтті көріме, сирот бопыростар көріме үді ғақ часа көлінір айталылар оны. Чочуоны чарону ойулан, хуардан, сұрықтан, бичіктен, идея тірілтіға сағаттан саға продукция кәккелгер. Сұрық құрайын мұлан. Металлическая пластинка субдим түйіребет, оны сығырабет. Мұшы спортсменден уақ болықты. Геннадий тәңе чағын әйтілдіға оңшы кейтті бүгілер салаячылыра Ариян Махнашевскай. Әрген ұрбан салатығар балатшы опытыр бұт кейім. Онтан бастығы үктелбер сударыстыва субсидията абырабыда ден әтер. Обрудонелары ұлардым, оның обрудонелар бұндаршы субсидия берем. Конкурсыны комиссия көрін шүлбе, оту, түрдөнеген бірғанчы сумматтан көрін мәні қайтылырды түрлілер. Ол түрлөбет сумаларын әме обрудонелар бұн. Көрілдер өйбілі таба туғанан оның жоғыз орты бизнес сұйы өрі тақсар. Итіхін үйнер сылға мен бизнесім кейін салалыра, томпоға таттаға өліхімеға қаңласқа етенне сұнтарға тәрілектірем. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Артур Старыстин, Аллара Бестяқ, Чекускай. Усалдан ұлығығығар үз жаройдағы баяғантай нәхілегер саңа библиотеканы жәндеттілер. Мантан түріттәғы Россия бұчоттағы Сақы Республикатын үтелеғ тұтачыта Михаил Готовсов ағатын атынан кенеге өетігер бүйелеғ бәліған олды. Баянты жынығы сәргетелі үрілі әқкін тасқойды. Бүкін Роман Власевич Готовцев атынан тандытағы библиотека саңа жеті үліға керен, рақтан чуастан үйеріні үлесті жанта ғорысты. Бұлыр-бұлықтан ағар болағанта сағалан библиотека нәйленнен негер әлбәк үліне үлттар теретті болар. Оның баянты нәйлеген библиотеката әлбәғі керені, онына әдер ішчаты әлбәққа ұғыян ақтыра тұрар сұрдық үшіге де боларығар бағарабыд. Роман Готовцевтен тандылар кен тұтты көпсер Советскай партийіне өліхеттірі түйінші тоғысы сүрбе тоғысылыққа бастықынан мұңыр қатың табарыстыва тәребет бір дайдылы ақтыра. Ол дейін кене атын 2015 сылтан ұлықтағы бөлбітегі сөген анал жеті оты суық өлі қамсы олар бұта. Онтын 2016 сылтан Арман Власевич ола Российская Федерация Вачоттағы Сақы Республикатын үтелі тұтачыта әбігілерін сергер отығар библиотека жетін тұттыран жанығы сәргетігер үйелі бәлі қоңырды. 2016 сылтан ағылан бұл 9-15 стадия тұтудын ұғысыл сұрыйден тілді үбілен онына администрация, ұзалды администрация түкімілігін тұтуға бұйыл үліға келді. Бұде Роман Власевич оғылырын сенлерін атырттан тұн бұл баяғынтын әйліған олық тұқтырған анан тұтылды. Саңа же, саңа сұрықтар. Ол күрдің нәхіленеға ағатшы ақсанын үксеті, үлі қамнас тахарлақ болсын сетей бір бастықынан тұралылар.
Никитин, модерная библиотека статуса на леден сурдяган ребит небит, он не бихе ханада. Джебит опыт это, джебит опыт пар, улехет тербит, урдугурахтех, улехет тербит, он нам тон улеттен ханнастан тахарболлади. Он нам тон бихе куспитен, кахпатен урамут улелехет. Анан байталым фондала саңа жилах библиотека коллектива мантан залғы, тахарылах улене көгілен нәлектерин улыстарын сайдетігар, үгіз клатырын киллер ехтіре тұрдаға. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Сақа телевидениеті, Усалдан. Сақа сиринбе қостыра дейін кенеге қат бәч әттінен күн сирин көрді. Кенеге бастығы тахарытын Аптар Иван Кришкин лоб күрдік бе ғонсыланыра түгір 5 түгін жақсанынан бәч әттінен тұра. Айымны тұтас порду сырдаты бастың қолы бұрынан бол бұта. Хомурын юкка сақа бастығы бе қостырын кенелер кылбар кайыларын туғынан кәпсенер. Онтан саңа кенеге ға спортсменнер лоқтыры қайдақ сағаланмыдын туғынан материаллар әбелі біттер. Кеге бір керек сирі бар кеннеке. Кенники көлеуіне тұстықтар білінелдер әті. Кенелер оға хаджан, осколайырны хаджан. Бұ кенеге не ағаннар, бұ кенеге геройдерер майгынныр, кумирам остандар майгынныр болар бағаттан тұстық залыр көлеуінер тұстық боланнар бәйлерім еттен. Кенеге рас, Россия, Союз, аңды дұтта хымығар тұстар күхтақ бөғістар болан тұқылықтыры. Мәқағамасы ұлығын кейіне аллара бәстіяқ бөйліге түріттен мітті 6-10 сылын көрісер, бүкіндерге ұлысқа үбілейді әқтір әхіндер болары тұрылар. Дұра боларын, әйгі мәне қаңғылас ұлығын алдыра бістағыттан сонынлары көрігіт. Бұны делеға бөхілікке үйбілейді әқтір әйіндер бола тұралар. Салғы манна сығынна әқтір әйіндерге білімдені қайдық барарын білсек бет. Самай сүрін болғамтону тәрәхін үйрілі ақчағығыр ұрабыт культура кенегір тұқ мерприятия боларын беге клуб директора Лука Евгеневичтан білсек бет. Лука Евгенивич дұраба сұтыры көмінен әйіға тұқ мерприятия болары тұрарын қылғыстық сұрдатыра. Үті күнінен табу бақсы не оны кесі ғылатығыр лара бастияқ бұд бөліге самостатилный орган власти бұл бұда 6-10 сылын бөледер әдеуді. Сүзінің тірәхін табу культура кенге тәржестіні чаға болар, оныттан бөхілік біт бастың үліхеттерін, бастың активистерін, бастың әпшездіңіктерін нағарадылған болар. Аллара бәстәқ үләйет бөхілігінен білдер, манна транспорт әйкетігір сайды барар, өліуіне өріз қытылығыр тұрар бөхілікке үкі федеріаліне солталақ, лена онна қалымы трассалыра сілбәелдер, онын бөхілікке арас амуқ жона төлбілен олар олар. Жонғын түмі әкді құн. Мантын түмсен, өсен неге бітін қайда құрады бітін ең кәпсетен, бұхарсан, сүбілігін, сомағылығы, президиемі сомағылығыны әппетін оны тұтуға әкді құн. Нұруту сомағылығыр дұғырдығыны түстіүр күріқтігі транспортны техникум спортивны салатығар бола тұрар. Манна апшиналар, қаманды тәрінелер, футболға күн көрсі сылжалар. Пискутуна масуле ото бистека хин са индија ханада воку доку мајга мај бистегати го тигар имена апчиналар екаделаригар силове кои нергеме курахте ги табут кона успорка управлените витар каната бијтиргини ме ете умуктар бетин чудах апчинала бут бишке катталар. Бұн әделі тихық күндерігір саңа жылағы қарыя отын күйін ұматар сер туым ұйтылыға, манан сонуны түміктіңін көрсөққа дере. Бүгіндерге Джакуска көрі түйір ұмықтар түрі тауынюларын кейінінен болы. Бейлерін ауынюларын көрдері маны сәрге көріқтіға дейін түйір тұллағыны роттар мұғынылар. Салғы Иван Яковлев материалын көрін. Бұқұртып сұнтар күйі айынак Сенафонтова оңғыл бәр дәбігісті күйі әкіратар. Кені қамысқағым айғылыр қазақ ұмық 5 асыр қауынютығар басты күтін қолыныр. Оттын бүкірақтығы Жокусқай көйтілер 9 түйір аунюта ден фестиваль чәршетінен тәрілінні. Ұрқаттан остол аунюлар аунюбын, әлбәқті күтті бұты, бұ фестивальға нан менен Алтайтын, Киргизиеттан ұна Қазақстантын тие күтташылар кәлділер. Дәбілеген бігеге 5 ұсықтен қазақ ғанютын ауынан көріқ бұд. Бұл қазақтар баран сотатын ұңоғынан ауынылар әбіт. Бігеге қамысқа бұдығыр майғылыр күрдік әрі бәйті мет ұспа ұратылардағы бұд. Дәбілеген ауынан көріқ бұд. Сатанлар әбіт тұс, бұл қабіт тұ.
Сахалар түйір омуқтар аңыларғыр қоламыт болақтарына қазақ олаттыра кирес тәбейтігер ойбонтын ұлағыңа оны тұтым әргейлігер күтінілар. Әдір жон саха аңыта ұз тұғын бәле тәтілер. Мы только что играли якутскую игру. Это очень тяжелая игра. Тут нужно равновесие и сила, и мощность, и скорость. Ну, сложновато, чем наша игра. Фестиваль үрін күні олары ден бірайек чәчетінен тәрілініне. Білеген саға төріт аңыларын кеңнік тарғатар үлі республикаға кең далағын нақты ғытылылар. Ол қолы бұрын бұ фестивальтен көрі қысып. Тәриятшілер салғы да саға төріт аңыларын тарғатар білігінерер бұлан нақтар. Қабылық бұтын ұлақан бұ тоқ болары тұрар. Қазақстанға сүйірбе бір сылғы чемпионат мира по этноспорту болары тұрар. Онына келдерер. Онан народ үйелерге мұспыт өркен өйін үлде сылжар төрі таңыңға кенчәрі чаты ұхуяр сығырар керақса білләк. Әбетін кен әйгеға тарғаннар сақалы аңы сөйтен сімелен қалы соғам. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Джокускай. Салғы иза онна лиза ден сериалы көрің, әтенге болың аныскі береге көрсеққа дере.